Hello Tudou. Imam komz diverben ar fet on eus ni on diou ar divinkou ger hag a zo torret hag a jomp da strani pe gant ket gwest kempen an eo. Neus e nevezon ket petra ober gant an draze. Dremeo miz ar zero lastez, on eus c'hoant klas kempen an eo, a reideo ur vuez nevez. Zero lastez. An disprederez rak treset a zo ar fed vez bered aratos buez ur mekanik pe un ar divink evit gwerza mur an eo war ar marchat. Rak treset ar produioù evit terri ar buan a posu. Pevar dregan a da wugen epke neus ar mekanikou chom et sachet a vez kaset da gempen. Padelez ur skramplad a zo anter ini ur skinouel koz katodek. Bez emeus amañ va urziater ezouk. Peson ne c'hellant ket laket an ean var elum ken pe gur emeus kuliet an nebeut takenou dour warnan. Allez, diom da gavout d'un an benag evit kempen an ean bremañ. Kavet emeus Bretagne Computers, let's go! Leuskel a rand va urziater da dud ar stal hag e keitse emañ Justine o klask penans kempen e mesker. Perrin, kavet emeus ul lec'h dreist evit kempen an ar divinkou. Ur fab labeo. Da lavarede ul lec'h a vo tudioulek a fel deo eskem gouiziegechou en ur lakadastrol o stilioù a mekanikou niverel. Ne zaket en dro, men n'on ket gwez da c'houzout perag. Ok. Ne dro ket. Ah, ja. Chayara, mais Chayara fait plus qu'elle, mais trop ket. Setu. Laonen. Alaonen. Ok. Alors, Udan mécanique et Odavad. Ok. Red evo neuzet digeri a ouest? Ja. Ah, on est meuse et vous êtes digéré en drap. Setu, hag amañ, e ouz an ket petra ober gant an draze. Mais qu'elle est beut, mais bon, classe qu'elle est beau. Dedon a ben da gavout ar pez, hag a zo da gempen pe da deler kuit. Toré dans le dent à zéan. Gwellor kempen pe prene unan gwellor. Baf, gwellor e prena trao deriat, youssu, hein. Il est kolomzer kempen trao brain. Mais bon, ou ne zeus tu kempen meustra, mo peus amzer, ma zeus tu moula en dro ar pez et tridé da square. Tu es fait kempen ar mécaniquement. Ar red e kao devechou ben ar fin dirazout evit kempen ur pez bihan a ma brenez an ei e pez degeuro hag e peus an dra bennak nevez, quoi. Bah ya. Men en em velant ket d'ober ur pez en dro. Daoust Evit hag ar an draze. peus. Damzan jezin da brena ti Emmaüs pe... Bah, et ça aurait fait martezé. Damzan j'ai fait ça. Me kavout da rand dedenus ar fet kompren penans e ya en dro ar bin viji a zo ganin ger. Ya, ya. Ur fail? Eo. Ne ket ur feil pe gur emeus desket traoù. Ok. Hag ouz pense bremañ e wezan e pelec'h e c'hellant kempen seur traoù. Evit gelet moula ar pechik on eus ezon, evit cheret sevel ur fichen degnikel resis kenan, ur gwir labour ijinour e viche. A vechou ez eus bet laket fichenou gret dija var internet, e giz ar pezman, bet treset gant tud ar fab lab. Ar pe brer eo. Ok, matre. Gredon eus en dro ar pez bihan meze hag a oa torret var an ini a... just ar pezman oa torret hag... Ur pez plastik eo? Emañ zo begret divar danve amidon maïs hag ar c'hell beha adaozet var l'er. Setu pa dus eo. Krouet eo bet ar fichennaouek var an irziater, kaset d'ar voulerez hag... voilà. An objedman a viche bet taolet kuit man e viche kebet eus ar voulerez stride. Da square. Ya. Oui, allô? Oui? D'accord. Donc c'est réparable. Pas d'ar stal urziaterez a belgomz din evit reidin kelou eus va urziater. Donc en fait ça coûterait... A c'helou mad, ça coûterait moyen zo da 500. gempen an ean, a c'helou fal, 500 koust a euros. rafe pemkan euro. Merci, au revoir. E gasedon pe gure gwirionez ez quasiment tout d'ar pechou e barz va urziater a za en dro, mais unan a zo torret se tu oret change peptra. Se tu ez eus tu kempen, mais an draze a goustfe ur Bernard Randin o c'houzout eo dija un urziater koz,
Seturet edin en emzonjal daoustag e lakant da gempen pe daoustag e prenan unan devez. Kemen a draou ne vezin morse kempenet. Medre faot piou. En industriez a ratos ober trao dieseur da gempen? Ne ket bet an industrielez a re nemeto zo kiriek. Damzon j'en dud zo kontant nie da gaout poel gomzerioù nevez flam, padal en igni o doa a rog, a oa barek kenan evit pelgomz, evit kas SMS-ou, evit mont var internet zo ken. Pe vini zo kiriek un tammik deus an doare mon eus da splepel traoù revuan hag a davont var traoù neve, e pen emzonjal var ya me ne ket posub padout e mose. Penans tala ouz an disprederez rak treset. A raok prena un ardivink, sellet ouz an alioù hag ar penadou e specializet. Mont da gempen o mekanikou torret, en ur riper café pe ur Fab Lab. Prena ardivinkou eil dorn kempenet da nevez. Gwarezi a teur el pled ouz an dafar.